Décortiquons les choses avec mon koto, Ousmane Gawal. On écoute, on revient. Il dit il a fait 20 ans, n'est-ce pas, à l'UFDG avant l'arrivée du président Cellou. Même les journalistes sont étonnés. Les révélations commencent. Donc, hersini. Nous avons divorcé avec Bah Oury. Peu importe ce qu'on lui fera, on va dire qu'il a gagné. Et après, j'espère qu'il viendra ici avec le militaire pour l'installer comme vice-président de l'UFDG. Ou lorsqu'on va être convoqué, c'est lui qui va répondre. Ça n'a aucune importance. Monsieur Bah Oury n'a rien à faire. S'il avait vraiment la préoccupation de continuer dans la politique, il aurait compris que nos chemins ont pris des directions différentes. Il aurait créé sa formation politique et continué à avancer. Mais quand on n'a rien à faire, ben on continue à dire : « Je suis votre président. » Mais être président ou vice-président de l'UFDG, cela dépend des militants. S'il avait les militants, cette question ne se poserait pas. Il serait parti avec ses militants. Mais il perd du temps et il veut nous faire perdre du temps et cela ne marchera pas. Ce jugement n'a aucun intérêt, ni juridique, ni dans les faits. Il n'y aura aucune conséquence pour ça. L'UFDG va continuer sa marche vers la conquête du pouvoir. Cela commencera par les communales et on n'est pas distrait. Par ailleurs, Mi nani o si Mokoba suɓike fenaande, ara ɗum no hawni de. Yo ɓoti. Mi jugono ton, a wata inde ko goonga, a wata inde ko fena ko. Moodi kaari. Awa, en yii e penaale ɗen. En jentike ɗo koto Ousmane Gawal e fewndo Bah Oury itta ka parti. Mila respecti hunde wootere ka Bah Oury. Wani kono ko parce que kanko déjà ko membre fondateur parti on, ko kammo mo tawa e fonduɓe e créeɓe UFDG. Kono ɓay o pooɗotiraama, o pooɗotiraama, o ndaara o tawi ɗo on, o ɗumannike o seli jamaa on, o ƴetti parti goo, o jokki ɓaawo makko. Ko ɗon neɗɗo, o holli awa ko gorko. Parce que o holli awa sans UFDG mo waawi wuurude. Mo jokki laawo makko. E kalde menen ɓe yeetike on, kala kaarɗo jogiiɗo o parti yehi, o jokki haaju makko, haaju amen wonta e ma, en fotta hiwrondira, y a pas de souci. En fof men koye musiɓɓe. Mais ko sa inni a yahay waɗa sale boulot on, arta haɓitoɗaa a liɓay. Menen ko men woni, ko men jogii kon. Hara a digere. Ousmane Gawal, o inni ɗo ɗen. D'abord fii Bah Oury on. Mi arta ɗo jooni anndingol ɗon ko fenaande ko ko yinni yimɓe ɓen Libéria. Wonandema kanko o Cellou taw mo UFDG kadi waro waɗino duuɓi 20. Fenande nden taw ko ɗon, parce que mi yetto ñon ko hitaande on nde UFDG créa. Faamon ɗon. Donc, c'est des mensonges, des manipulations. Lui, Ousmane, il avait dit, hier, vous l'avez entendu ici au début de la vidéo, je vais pas rebondir sur ça. Et exactement la manière dont Bah Oury a quitté le parti, lui aussi, c'est le même chemin. Donc, il ne doit pas forcer la situation. Parce que c'est pas parce qu'il est ministre. Il doit savoir que ça, nous, on ne considère même pas ça. Surtout, c'est des putschistes. Même si c'était un gouvernement légal. En plus forte raison des personnes illégales comme ça. On ne calcule même pas ça. Un parti, c'est la base. Men faalaaka ma e parti amen on. Men faalaaka ma. Hannde men faalaaka ma janngo. Parce que a hollaali men mokobayaagal. A dullani jamaa on. Yimɓe yangiiɓe fii ma. Angola, Europe, Amérique, Sénégal, Libéria, Sierra Leone, Guinée, kala ko yaarɗaa, hari Ousmane ɓe no waɗi jikke teddungal e ma. Miila anndi ko a honto militant UFDG mari teddungal, so ɓe yiɗi goɗɗo, so ɓe yiɗi parti, so ɓe yiɗi yimɓe ɓen, wonɓe ɓen ɓaawo Cellou, ko a honto ɓe jogti teddungal e programme ji jani. Parce que ko mi anndi, hiɓe waawi teddinde goɗɗo. Mi yehi ɗo Europe, mi ŋalɗi. Ko mi yeewo, mi woni wa un petit dalin. Wonaa min de ɓe yiɗi, ko mi woni waɗde kon, e ko ɓe yiɗi kon lan siñi goonga kan lan iwtiri, ɓaawo kan men parti moolanaaɗo, wonaaɗo tooñeede ɓe mo ɓe haɓɓiti laamotaako e nole, ko ɗon goonga kan woni, hiɗen ɗon, hiɗen cippirde ɗon. Ɗon ɓe anndi ko esprit gooto wonde. Partout où je suis allé, c'est du respect, la considération. Amérique ɗo, so mi yalti, kala ko mi yarti, kala mo mi fotti e mum, les gens sont contents, ils sont fiers de moi. Ɗum ɗon tun no duwa la yonde. Hara mi mankaali jamaa o respect. Sénégal, Gambie, Bissau, kala ko mi rewi, min ni on. C'est une fierté. An kadi ɗa anndi exactement e mo mandude ne. Kono wawnoɗaa. Mais hannde ko yawɗaa o ko ya wooke. Ñakko, a inna ñakko waɗaɗaa. C'est très grave. Tu dois revenir à la raison. Tu dois revenir à la raison, mon frère. Tu as quitté le parti, vas-y, crée ton parti. On t'a suivi avec Abdoulaye, ce que tu as dit. Non, toi, tu vas pas créer un parti, c'est UFDG, seulement UFDG. Eh, ça veut dire que tu n'as pas de personne derrière toi. Sinon, si tu es sûr de toi, tu devrais mettre un parti politique en place pour évoluer seul. Et là, maintenant, on allait voir de quoi tu es capable. Mais venir créer la zizanie. Min non ngo nango mi feli. Ko ɓe waɗuɓe galaaɗi e mum. No yewtiri ɓaawo ma mbuuwa ko feeti. No jokka. O seeraaka mi anndaa honɗum. Allah hersini on. Ñalorma teɗɗan on hersi hoore mon. Parce que ɗon anndi Ousmane ko fenaande woni. Ɗon anndi Ousmane kanko o inni on, o laaɓani on poy. Wonande makko Mamadi woni candidat makko on. Kono no ɗaɓɓude. Donc onon kadi donc Mamadi on on supportude quoi. Amen e UFDG na ɓa Mamadi men woni. Ko fii ɗum en ni na ɗate woote jogiɗen. Revenons, quand Ousmane nous dit qu'il est venu dans l'UFDG, excusez-moi d'abord, affaire de cette vidéo-là, il n'a qu'à se rappeler de ces propos-là. Actuellement, c'est comme ça, il n'aura jamais la chance de revenir dans ce parti. Même si la justice, nous savons, nous avons une justice moribonde, le jugement est en cours, c'est pas si c'est fait ou pas, mais dans les conditions normales, on parle du 16 mai 2025. D'accord? Ousmane doit savoir qu'il ne sera pas réintégré dans ce parti. Yo hejjutu ɗum. Yo hejjutu, yo ittu ɗum ka hakkil makko. Voilà. Donc, parti UFDG, onon ɓe ɓe Liberia, ɓe o yehi ton o fenani. Wonande ma, kanko o waɗino 20 ans ka parti ɗo e Cellou arde. UFDG ko 1991 créa. Gila nden hitaande ɗon, 1991, musiɓɓe. Haa 2007, hitaande nde Cellou Dalein naati ka parti, ɗum ɗon tun ko 16 ans. 16 ans. 16 years. Waɗi hakkunde ko Cellou e hono ko parti on créa ko Cellou naati ka parti. Jooni non kanko Ousmane Gawal o inna ɗo, wonande ma kanko, wo mo adorno Cellou, ça veut dire que kanko o naatu UFDG ara e créé UFDG créaaka. En ɗo baba pédale ɗe. Se kanko o naatu UFDG, ko ɓay o naati UFDG woni duuɓi 4, si UFDG non sinca, on faami? Après non, duuɓi 4. Ɓaawo naati duuɓi 4, waɗi UFDG non sinca. C'est que kanko o waalo e suudu ndu darnaaka. Makko ba si fena yo duusu quoi, yo gollir hakkilo annda na feetuɓe woni yewtude. Aduna on annde, ko men pay ko kono men décortique e piiji ɗi, men jotto, men miijito, men non ɗo ko fenaande ƴetta hakkil. Voilà, faame ɗon, musiɓɓe. Maintenant, e ko yo anndu ko fenaande woni, en janngay ɗon jooni visionguinee.info. Ko site internet mo buy ɓe anndi, annduɓe histoire ji la Guinée, annduɓe programme ji buy, nanon ɓen non ko yewti kon. Parce que menen fof Ousmane Gawal, min naali ka politique. C'est vrai, il est ancien dans la politique. Mais affaire UFDG, Ousmane Gawal fayda ko 2010, yimɓe ɓen fuɗɗi mo anndude tigi tigi. Kanko Alpha Boubacar en fof arduno ka parti on saa'i ɗon. Kon suma yimɓe ɓen fuɗɗi mo 2010, 11, 12, 13. Haa no woni non député. Donc, yo accu manipulgo esprit ji ɗin. Ko nouvelle technologie ni. Na radio gooto wooda jooni. Tawata ko wowlaaɗo wo feƴƴi wano tan seeku. Non, na ɗum won ton jooni. Nous allons essayer de lire ça. Visionguinee.info. L'affirmation du ministre Ousmane Gaoual Diallo, selon laquelle Cellou Dalein Diallo l'aurait trouvé au sein de l'UFDG, constitue une contre-vérité manifeste. Ɗum ko fenaande laaɓunde poy. Les faits établis démontrent qu'Ousmane Gaoual Diallo, alors résident à Paris, a fait son apparition à l'UFDG en 2013, dans le but de solliciter son investiture en tant que candidat uninominal pour la circonscription de Gaoual. Ko ɗum ɓe ɗo ɓangini ɗo. Ko ɗum mi yetti on. Ko yon intervalle 2010 à 2013, ko on suma Ousmane Gaoual, menen men fuɗɗi nande innde makko seeɗa, Ousmane, Ousmane, Ousmane. Yo accu manipiigo yimɓe ɓe. Na non de kanko ko feetuɓe mo jokkude o feeti. Kanko mo ndikki. So on uddital non ki hakkil mon anndon ko ɗum watton onon jama. ko yooloto yoolinay on. Parce que ɓee ɗoo ko yanayɓe. Ɓe yanay de, mi anndaa ko hannde ko janngo, kono ko mi wondi CNRD ɓe yanay. Allah no rewa e laaɓa. So tawi tun enen ko goonga jokkuɗen, ɓe yanay. So tawi non ko kamɓe jokki goonga, kamɓe wonay ɗo. Ma so tawi Allah no, mone Allah on iwalto e jama on e tawde Guinéen nunɗa feewa ko naafiki. Ko yimɓe suwa maɓɓe tun laamotoo. Ko ɗum wonto. Wassalam.